Nkulunkulu wetfu muhle njalo wetsembekile. Vuka udle, sikhatsi lesingiso sekutsi singahlanganyela kuleliciniso lelivi laNkulunkulu. Ngiyathandaza kutsi Nkulunkulu awasebentise nalamavi lasinikete wona kutsi akubusise ngekweliciniso. Shangatsi-ke Simakadze angakubusisa akugcine etindleleni takho tonkhe. Shangatsi Simakadze angakhanyisa buso bakhe kuwe abe nemusa kuwe. Shangatsi Simakadze angaphakamisela buso bakhe ngakuwe akuphe nekuthula, akuphe nako konkhe lokutawuba nesingcivitelo nesignature yekutsi kuvela kuye futsi kungemusa. Amen. Encwadzini yesihlabelelo 28 verse 1. Ngikhala kuwe Simakadze, dvwala lami. Ungabi sihhulu kimi, ngobe nangabe ungangiphendvuli, ngitawufana nalabaya ethuneni. Lo lohlabelako kunetintfo latishoko. Kwekucala ukhuluma ngekukhala, kutsi kukhala kwakhe ukubhekisa kuSimakadze. Yebo singakhulumisana nebantfu, kepha kukahle kukhala kuNkulunkulu ngoba yena utsite asite kuye, kanti bantfu kungenteka abakasho ukuthi asite kubo. Kukhala kukuncusa, kukucela ngentfo lemangabe tonkhe letinye tintfo lobowutisebentisa ekuceleni setingakakusebenteli. Kukhala akusiyo intfo lefane yenteke nje, kepha usuke uva ngatsi sengifike ekugcineni, sengicela ngetinyembeti. Utsi lolo hlabelako, ngikhala kuwe. Ngalamanye amagama, konkhe lokunye sengikwentile, nyalo loku sengikona kukwekugcina. I'm drawing from the depth of my heart, sicelo senhlitiyo yami. Ngikhala kuwe Simakadze. Utsi ungabi sihhulu kimi, ungathuli. Bekeva ngatsi kuthula kwaSimakadze kufana nekumemeta umsindo lomkhulu lolimata tindlebe. Utsi kuthula kwakho Nkhosi kusuke kuyangilimata, ungabi sihhulu. Mawungangiva Nkhosi, ngiva ngiyalimala emoyeni wami. Bese futhi sewuthi nangabe awungiphendvuli, ngitawufanana nalabaya ethuneni. Lona abesafundzile kwedlula ekutihemuleni ngekukhuleka. Kepha kukhuleka kwakhe utsi akusiti, kufana nekutsi akathandazi mangabe imphendvulo ungeke Nkhosi unginikete. Ngikhumbula lo mfati bekagulelwa ngumntfwana. Aya kuJesu, amnxusa Jesu ukuthi Nkhosi ngihawukele, Nkhosi ngisite. Wabe bathe Jesu uyamhambisa, uyamjikisa, usho emagama kuye, wathi ngeke ngithathe sinkwa sebantfwana nginike tinja. Lo mfati wathi nemvuthuluka ingangilungela. Lo mfati akayanga religiously kuyawukwetfula sidzingo sakhe, wathi ngiyela imphendvulo, angiyeli nje kuyothandaza, ngiyela imphendvulo. Maye siyadzinga nasetinsukwini letinje sibe nenhlitiyo yekuthi Nkhosi mangingaphendvulwa nguwe ngifana nekuthi ngiyafa, lokutangilamulela nalokutawulamulela imphilo yebantfu bakho kutfola imphendvulo levela kuwe. Imphilo yetfu ayisekho emthandazweni, imphilo yetfu isekuphendvuleni kwakho Simakadze. Umthandazo wetfu ngathi kungaba ngumthandazo lonjenganaya indvodza leyathandaza isesihogweni isha, itsi, "Ewu ngiyacela ngifane nje ngitfole litfonsi ngoba ngiyasha lelitangiphotisa." Asikhuleke sinaloko enhlitiyweni yetfu. Akusuba kukhulu kuthandaza nje, akube kukhulu ukuthi Nkhosi litfonsi lemsa wakho uma lingehlela etikwempilo yami, lehlele emangweni, lehlele eveni, kungaba nekuphola, kungaba nekuthula, kungaba nekuphila. Asichukuluteke ngekufuna imphendvulo ngetulu kwekutsi sithandazile. Kungabi ngathi bekutihhemula nje seyiphelile indzaba ngekuthandaza, asichubekele ekujuleni. Nkhosi, nawungangiphendvuli ngifana nekuthi ngifile. Nkhosi, ngiyalicela litfonsi lemusa lelitawuphotisa la kungatsi akulungi khona. Amen.